Bueno, korektamente mi ta keda urgi e gobièrnu di Konseho Ehekutivo riba nan uno kon liña di komunikashon pa ku nos ku ta Kolegio Insular. Pero promé ku esei mi ta kere bini ku papia djis un pida mas, mi duna un tiki mas introdukshon di kon mi ta haña ta importante. Nos tabatin un reunion ayera sumamente importante pa gobernashon di Boneiru ta pa aprobá e kuenta anual di gobièrnu. Kuenta anual ta bai duna un refleho kon gobièrnu di Boneiru a usa su sènnan, ku no ta di dje, pero ku sènnan di pueblo ku ta bini den un kaha ku gobièrnu ta usa. Anto esaki lo mester ta un refleho pa pueblo por komprondé kon a usa e sèn ku ta na disposishon di gobièrnu na benefisio di e pueblo mes. Esei ta unu. Basá riba esei ta hopi importante pa nos komo miembronan di Konseho Insular tin un bon bista den kiko ta e informashon ku tin den e kuenta anual ku nos ta haña ku nos lo mester trata. Pues esei ta duna hopi atrobe importansia pa komo miembro di Raad nos ta informá kiko ta pasa, no solamente kiko tin den e buki, pero tin informashon patras di loke tin skirbí den e e dokumento ku ta hopi importante pa nos sa. P'esei ta hopi importante mi ta keda pone atenshon, mi a keda pone atenshon na kada bia ku mi por a duna mi aporte den Raad ayera pa e liñanan di komunikashon entre Bestuurscollege ku ta na e otro banda di e parke aki i Eilandsraad ku ta na Kaminda nos ta pará aki, bo ta mira ku tin distinkshon di gebou, tin tin un parke meimei di nos ku ta bon, pasobra lei tambe ta bisa nos tin un gobernashon dualista, dos dos nivel di gobernashon, pues ta hopi bon. Pero e dos nivel di gobernashon aki nunka nos no por mira nan komo dos kos ku no tin nada di haber ku otro, pasobra e liña, meskos ku e parke aki ta komuniká e dos edifisionan ku otro, komunikashon mester por komuniká. Kon ta bisa trese e dos organisashonnan aki den kontakto ku otro. P'esei mi ta keda haña hopi importante i mi ta keda pone énfasis riba e komunikashon entre e dos organonan aki. Esei ta number uno. Number dos, ta hopi importante pa e komunikashon ta ei na tempu, pasobra nos a haña komunikashon, pero N'e momento ku nos a haña komunikashon ta hopi tap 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 tap. Kosnan mester pasa. Dus bo no ta haña chèns pa deliberá ku otro kiko ta pasando i kiko tin den e buki aki. Mi ta kere si e struktura di komunikashon i duna informashon na tempu, si e ta kana bon, esei ta hisa kalidat di gobernashon, tantu di Bestuurscollege komo di Eilandsraad. Anto ken ta sali benefisiá? E pueblo. Pasobra e servisio ku pueblo ta haña ta bira mas mihó. Pues, p'esei ta keda hopi importante i na final di reunion ayera m'a bolbe pidi, bolbe pidi, te asta urgi e miembronan di Konseho Ehekutivo pa duna Eilandsraad partisipashon real, komuniká ku nos. I di otro banda nos tambe lo mester hasié, pasobra tráfiko no ta bai un banda so, e ta bai tur dos banda. Pues, mi ta sòru pa hasi mi trabou. Pero pa mi hasi mi trabou mi ta dependiente di e otro banda tambe. Anto esei ta loke ku ayera mi a keda pone hopi aksento riba dje.